Yog ob tug zaj zov roob Phuv Xim na. Coj nej tuaj saib ob tug zaj no. Ntawm no yog ntawm lub pas zaj uas thaum ub yog nkauj ntsuab nraug nab puab cia tiag tiag na. Tab sis tom qab no tib neeg los nyob coob coob, lawv kuj muaj kev tsim kho, lawv muab ua dog ua dig tag lawm na. Ntawm no yog nkauj ntsuab tus hneev taw na, lub pas no. Tam sim no muaj ntses coob kawg thiab. Ntses ces lais ntoos li nej pom no xwb. Zoo nkauj thiab ntxim siab tas zog na, yog leej twg tsis tau tuaj. Txoj kev no yog txoj tuaj sab nraum niam dej Nab Qhas tuaj na, tom no na. Tom no yog taw ntaiv nce tuaj nraum niam dej Nab Qhas tuaj. Tom no yog yuav nce mus lawm saum Phuv Xim na. Thiaj li txoj kev tuaj ntawm no tuaj yog txoj uas tuaj sab nraum Pha Las Xu Vas los yog kheem Nab Khoom tuaj na. Tus dej Nab Khoom tuaj, tuaj li ntawd. Muaj ntau yam zoo kawg nkaus na. Cov Phuv Xim tam sim no kev tsim kho thiab kev ua si nyob rau thaj tsam no lawv muab rau ua dab tsi los pav Suav yog ua tus xam pab thas na. Peb lub teb chaws tam sim no ces poob rau Suav mus ib feem lawm na. Sawv daws saib tej no mas xob xais ngam tshaj plaws na.